Nakakyat na, kakabuelo. Worth it. Worth it yung kakabuelo niya. Ay! Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye na. Bye! Iwan na yan. Bye-bye. Bubuelo na naman yan. Bye-bye, Kali! Bye-bye, Kali! Bye-bye! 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 Ayun. Nakakit ikaw! Bye-bye na, bye-bye na! Bye-bye! Bye-bye! Tara na, tara na. Hayaan mo na yung mga yan. Pangit yung mga yan. Higa na, Kali. Higa na, baby. Higa na. Nauna ka pa sa akin, ha. Ay, iwan ka na. Sama nyo daw siya. Sama nyo daw. Sama nyo daw siya. Ayun ang isama natin po. Yan, nakita niya lang. Kaya nga. Ito na lang, diaperan nyo lang eh. Hindi pa magtuturo yan.